Ndibulise uRector wenkonzo u-Archdeacon Antoni ekhaya lakhe. Ndibulise abefundisi abakhoyo kwisibonelelo, umfundisi Canon Mabandla, umfundisi Mkiva, umfundisi Mnethezo, umfundisi James. Ndibulise i-ministers of-order kaSt Barnabas. Ndibulise i-servers kaSt Vincent. Ndibulise amama ahlala naye uNonkulu neMother Zulu. Ndibulise isikalo neSt Bernard Zeki. Ndibulise i-Anglican Women's Fellowship. Ndibulise i-Diocesan Youth Guild. Ndibulise uSt Mary Magdalene. Ndibulise uSt Agnes. Ndibulise i-Media Desk. Ndibulise ikwaya. Ndibulise kwamagosa. Ndiyabulisa nakwi-Junior Church. Ndibulise nakwindwendwe ezize zakhetha ufika namhlanje kule mini special kangaka. Ndibulisa nonke igama likaThixo uyise. Amen. Namhlanje imessage yethu ihamba ngokuzithoba. Imessage yethu ihamba ngabantu abafuna ukuhamba. Namhlanje ngathi sonke sine-nerves nje kancinci. Iqale kwangama apha ekuseni. Ngoba ndayazi inkulu nyhani le mini size kuyo namhlanje. Xa siqala phaa kwivangeli kujongwe kukho abantu ababili athetha ngaye apha uKristu, uFarasi nomqokeleli werhafu. Baze etempileni bazothandaza. Kukho omnye ozithobayo, kukho omnye oziphakamisayo. Ingxaki ngoku esibanayo noba nathi siyayibona umntu olaziyo ilizwi, umntu ozaziyo isibhalo, umntu oyaziyo inkonzo uyathanda uziphakamisa. Awukwazi uzithoba. Mandiphinde nditsho, umntu olaziyo ilizwi, umntu ozaziyo izibhalo, umntu oyaziyo inkonzo, umntu oyaziyo icawa uyathanda uziphakamisa. Ngoba lo mntu esazi ezi zinto akamazi uThixo. Umntu omaziyo uThixo umntu ozithobayo phambi koThixo. Nathi ke funeke sizijonge singabantu becawa, singalahleki, sizinyuse, sikhumbule nje thina sibheka phambi kwabanye abantu sisithi hayi asirheklezi thina, hayi asiseli thina, hayi asitshayi, asibethi bantu, asithuki njengalona usecawa kwam. Sikhumbule nje sesiqala sonile. Ngoba nje bendifunda apha ekuseni ndathi uYesu wathi alithanda inkosi uThixo wakho ngenhliziyo yakho yonke, nangomphefumulo wakho wonke, nangengqondo yakho yonke. Ngoba lowo ngokuqala umkhulu umthetho, ndaphinda ndathetha into elandelayo emva koko ke ngoku. Noba ndisayikhumbule. Uyawuthanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngako kule mibini imithetho, uxhomekeke wonke umthetho nabaprofeti. Ke sizibuze uba kutheni ibhaliwe lena nto yesibini uba mandimthande ummelwane wam. Ke sizibuze uba isuka phi le nto ithi mandimthande mna ummelwane wam. Xa sindithanda ummelwane wam asithethi ngomeza lo uhlala next door okanye lo uhlala ecan'kwakho. Le nto isuka ngapha kwincwadi ayibhalwe nguMoses kuDeuteronomy chapter 10 verse 19. Sendifundele isiXhosa. Yesilungu yona ithi, love ye therefore the stranger, for ye were strangers in the land of Egypt. Yabona apha sithela ngommelwane, kodwa ngapha sithela ngomuntu esingamaziyo. Ngoba nathi sasingaziwa ngelaa xesha sasiseyiphuthi. Umntu xa ungamazi kuba lula kuwe ukwenza izinto ezikhubekisayo kuye, ngoba awumkhathalelanga, ngoba awumcingeli lo mntu uba
uziva njani yena xa uthethe into ethile okanye xa wenze into ethile apha kuwe ngoba umazi. Yiloo nto uThixo esithi mthande lo ungamaziyo ngolu hlobo uzithanda ngayo nawe. Sibe nabantu bafana nalo mqokeleli wemali. Yena bayenzima into ngeli xesha boys. Thina xa sicinga i-tax collector sicinga into osebenza nje kwasazi osemva kwekhompyutha atayile uba athumele invoice athi i-government itsale imali ethile. Ngelaa xesha ke wayengekho nosazi okaphume i-invoice. Wawufika wena pha kuthiwe usowusha nemali ngaka. Awujonga pha uphangela phi, wenza ntoni, kuthiwa mama, tata, usowusha nemali ngaka. And ke babeqhatha abantu ke baba. Wawufika wena pha last week bekuthiwe usowusha ii-loaves zonke ezi-2. Uyafika kule veki kuthiwa usowusha 10. Inyuke njani? Yiloo nto abantu beqokelela imali bejonga kakubi ngabantu abasirayeli. Bathi nje wena ungumHebhere ungumsirayeli utheni usicinezela kangaka? And usicinezela omnye umuntu ongamaziyo. Yiloo nto lo mqokeleli wemali waya etempileni wavuma uba wonile. Uyazazi uba wayengumuntu onjani yena. Uya kuThixo ecela ukuguquka. Esithi awu ndicela undincede ndiyazazi ngonile. Wade wazibetha esifubeni esithi cela ususe yonke le nto ilapha ngaphakathi kum ndibe ngumntu omsha ndishiye ngemva laa mpilo endiphila. And ke xa uyisiva le message yokuguquka aniguquki nibaninzi uguquka wedwa ngoba uThixo uzapha kuwe akahambi akhangele iqhubu zaziwazi i-group project siyecaweni sonke uya kuwe ukhangela wena nekuziguqulela ngokwakho bengumuntu okhethayo uba uzawulandela uThixo. Benguwe umntu ozawuhamba indlela ethile. Uba uyakwazi ngokusesigqibile kwisifundo sesibini ngoba uTimoti uyachazela kwaPawulos uba wafika uThixo ndindodwa, wafika uKristu wathetha nami ndindodwa, kodwa nje ndihamba le ndlela ndiyabona manje siyakhula siba baninzi, kodwa ukubanjwa kwam ndaphinda ndandodwa. Xa kufika isentencing yam kuthiwa ndizawubulawa, kuthethwa ndindodwa, akho mntu ondithethelelayo, ndime ndodwa, kodwa ukholo lwam sobe uhambe. Ngoba ukholo lwakhe lingakho sebantwini, ukholo lwakhe lingakho senkonzweni, ukholo lwakhe lukuThixo. Nathi xa sizawuhamba le ndlela, wezinabo omama bazawungcikiswa, ningayongcikiswa nisithi sasibone umama othile encikiswa, sasibone igruphu yomama isiya ngapha bebahle bexibe bezibeko bexibe bezibomvu. Nekuzazi uba awuyi empahleni xa ungena apha, uze uthini, uzothunywa nguThixo, awuzothunywa umama lo ndlala nawe, kodwa uthunywe nguThixo. Xa usowungenile ke ngoku phayana ungalibali uba uzele ntoni apha, awuzange uzawukhonza abantu ngoba xa ukhonza abantu uzawulahleka, uzawuphuma endleleni. Hlala ukuThixo, lo manyano uzokuncedisa uhlale ukuThixo. Xa ubona into engahlali kakuhle apha kuwe, uboyazi uyathemba uThixo apha kuwe. Ungajiki ngenxa kukho umama othi asenze olu hlobo etshetshi, kanti asenze olu hlobo lwesiko, asenze olu hlobo erhabe, kodwa uThixo uthini kuwe ngelo xesha. Kuba nzima ke apha etshetshi ngoba sinee-rules ezistraight kakhulu etshetshi, sinee-rules ezithile, awukwazi ukwenza into ethile ngexesha elithile, kodwa funeka ngamanye amaxesha uve uba uthini uKristu, uthini uThixo apha kuwe. Ungazibambeleli ngoba asizange ukwenza itshetshi, sizokhonza uThixo. Sizofundiswa apha etshetshi, sisikolo sethu esisingena apha. Xa uphuma phandle
Akujonga umama wasechechi. Kubonwa nje umama onefani ethile. Xa ungena emsebenzini awuzothi hayi ke nje ngomchechi kodwa mama yintoni le? Ukuzazi uba wena ukhonza uThixo noThixo wakho. Andifuni noyitsala kakhulu intshumayelo yethu namhlanje ngoba sekho into emnandi elandelayo. Kodwa ke xa ndizawuvala kuzasifundo sokuqala sikaYoweli ngelaa xesha okusenzima kwaserayeli kukho idrawuthi, kukho ifamine. Siyakhunjuzwa uba izinto ezimbi azipheli. Izinto ezimbi zizohlala zikhona, kodwa ukhona laa mntu okwazi ukumbiza ngegama afike azokhupha kwezaa zinto zimbi. Ngoba wena uba ufuna uhamba uwedwa, izinto zelizwe zizakunyathela. uYoweli uyasibonisa ukuba uThixo is a God who restores. Uyasichazela uba asihambi noThixo uzawuziva nawe ungaphelelanga. Unyuke uphinde wehle uwe phantsi ngoba awuphelelanga, awunawo amandla uzawunyuka ngexesha elinzima kangaka. Abantu baseIsrael banyamezela kungekho kutya, kodwa uThixo wathi nantsi imvula izawufika. Le mvula izawubuya kukhule konke nibe ngaba bantu ndandibathembise basoze ngiyishiye. Izinto ezinzima ziyafika ewe, kodwa uba ungabiza uThixo ahambe nawe sobe ulahleke egameni kaThixo, uNyana noMoya